Bueno, este es de 33 revoluciones, así se le llamaba, ¿no? Pues aquí está uno que dice 33. Y ese dice, pues dice igual. 33, porque había de 45 también, ¿no? Ese era de 45. Entonces, aquí tiene un botón. Play. No, hombre, está medio. Güey. Huituri. Ahora vamos a ver. Que fuera tocando. Voy a balsear. Viva mi desgracia. Viva mi desgracia. Lo estaba confundiendo con el de Sobre las olas, ¿no? ¿Te parece, hombre? Los vals. Los clásicos de las quinceañeras, ¿no? Sí. Ah, ¿y ese es puros vals? El disco. Así que si le llega este video, alguna de las quinceañeras de aquellos tiempos o nada, se van a acordar. Ah, ese vals yo lo bailé en mi... Viva mi desgracia, Alejandra, Julia. Vivir por tu amor, morir por tu amor. Esa es la Sobre las olas. Pero qué bonito, ¿no? La música con marimba. Marimba. Pero- Arpa. Arpa. Pero también, los cantaban, pues. Este es puro instrumento, Sí, pero lo también cantaban. era cantadito. Así que si usted tiene un disco y no tiene dónde tocarlo, se viene al museo, lo ponemos aquí, lo tocamos ¿Y lo graba? y lo graba también. Y ya, a gusto. O simplemente, ¿no? Disfrutar el museo mientras escucha. ¡Ah, qué chulada! Mientras escucha la música, usted se puede venir para acá, ¿verdad? A ver lo que tiene el museo acá. Preguntarle a don Octavio cosas. Pero del museo, no de su vida. Tuve una esperanza al fin, fue tan solo una ilusión de amor que nunca se perdió. Ay, ay, ay. Ya sabe, véngase acá al Museo Octavio Zelaya, aquí al interior de la farmacia Celis. Es gratis, raza, no se cobra, al contrario, hasta le andamos dando una feria, sí. Sí. Si vienen personas de 99 años acompañados de su abuelito. Así decían en los circos, ¿no? Sí. Entran gratis. Traiga su silla, ¿eh? Y, güey, viva mi desgracia. Y luego, espérame. Ojos. Ay, Ojos de juventud. ojos de juventud. Es que está dando vuelta. Pues ya lo decía el gran filósofo Sócrates. Aquí lo tenemos. Se parece, ya iba a decir a quién se parece, pero Es Sócrates. según yo, es Sócrates. Sí, como digo, el gran filósofo Zenón, yo solo sé que no es helado. Y acá está la biblioteca Juanito Arbizu. También hay discos acá, A ver. Aquí están todos los libros que nunca escribió Juanito Arbizu. Nomás los leyó.